faʻanahoraʻa poritita ananahi te rururaʻa te mau hau tiʻamā nō Pātitifā i teie mahana, ʻua ʻāmui atu te mau manihini i roto i te taime haʻamoriraʻa. Muri mai, te peretiteni Protestant te haʻamataraʻa i tāna mau fārereiraʻa, ʻua fārerei te vahine Marite ʻAivanaʻa nō te faufaʻa moana, Sylvia Earle. Haere tātou i Pīraʻe, tei te tāpati mātāmua nō te feiā hoʻo māʻa o te mātete, mai te mea i te roaraʻa o te hepetoma nei, tei niʻa rātou i te fenua Tenuʻu, hoʻi rātou i te ʻoire, vāhi ʻohiparaʻa nā rātou. Inapō nei tō tātou mau ʻaito nō te vaʻa nō te ao nei, te taeraʻa mai i te ʻāiʻa nei, fāriʻihia rātou i te tahua tauraʻa manureva i tō rātou mau fētiʻi 74, rahiraʻa fētiʻi o tei roaʻa mai i te fenua nei. Fāriʻi mai tātou i te peretiteni o te ʻāmutahiraʻa o te vaʻa, Rodolphe Apuariʻi, tā tātou ia manihini i teie ahiahi nei. ʻUa haere mā fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati 25 nō teie ʻātete, e ʻiritiraʻa i tā tātou mau parau riʻi ʻāpī, haere roa tātou i te fenua Tongatapu, ananahi e ʻiriti ai te 53raʻa o te rururaʻa a te mau hau tiʻamā, i roto i teie nei feruriraʻa parau nā rātou niuhia i niʻa i te tuhaʻa o te Aru Teimareva, hau ra te reira, i te mea i teie mahana nei ʻua tupu te pureraʻa, e i roto i te faʻanahoraʻa i te peu a te nūnaʻa tōna, te tāpati, mahana ia nō te haʻamoriraʻa, ʻaita e ʻohipa ʻē atu, haʻapāpūraʻa hau roa atu faʻaineinehia mai, Tiare Nui Pauʻeri Philippon. I teie nei tāpati i Nukuʻalofa nei, ʻaita e taʻata i niʻa i te porōmu. Te tumu, tei te pureraʻa rātou. Hōʻē atoʻa nō te hui mana nō Pātitifā nei, mai iā Moetai Brotherson, e ʻaore rā te pāpaʻi parau rahi nō te hau ʻāmui, Antonio Guterres. Tē vai ra iho ā ia tei haere roa atu i te vāhi vairaʻa o te oe, ʻa pure noa ai te toeʻa. Tē vai ra te hōʻē mahana e ʻaita mātou e ʻohipa, ʻo te tāpati ia, taime nō te tāmarū, paraparau i te mau hoa, haere i te pureraʻa, taime riʻi nō mātou iho, i tāʻu hiʻoraʻa, terā te mea faufaʻa roa e mauhia ra e mātou i Tonga nei. I roto i teie nei ʻētāretia, mea hīmene tō te pāroita, arataʻihia i teie mahana e te pupu faʻataʻi ʻupa Kolomatua. I taua mahana ra, ʻua ʻōpanihia i te rave i te ʻohipa. If you break the laws on Saturday, Mai te mea e ʻōfatihia te ture, e faʻautuʻahia. ʻO Tonga anaʻe te fenua tei pūpū iāna nō te Atua. Te fenua e tōna nūnaʻa. Nōʻu, mea pea roa mātou. Very lucky in some ways. ʻŌpani-atoʻa-hia te mau manureva i te rere i te tāpati, hau atu i te pure, e vai matara te fare maʻi e te mau hōtēra, ʻeiaha te mau rātere ʻia fifi. I muri aʻe i te pureraʻa, e hū ai te mau ʻutuāfare i te ahi māʻa, mea taʻa ʻē riʻi rā i teie nei tāpati, ʻua faʻaineinehia hōʻē tāmāʻaraʻa nō te mau manihini. Nō te mau tamariʻi, e hoʻi ai ia rātou i te fare pure. I te hora 2, tīaʻihia mai rātou nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. On Sundays, i te tāpati, mea tapu, ʻaita e fare toa, ʻōpanihia te mau huru faʻaʻanaʻanataeraʻa atoʻa ʻē atu i te hīmene pureraʻa. ʻAita e taʻata e hopu i te miti, ʻaita terā mau mea i Tonga nei i te tāpati. ʻIa au i tā mātou faʻaroʻo Teretetiāno, e mahana tapuhia te tāpati faʻataʻahia nō te tāmarū i te tino, nō te haere i te pure, e faʻaroʻo atoʻa i te mau hīmene pureraʻa. E teʻoteʻoraʻa rahi nō Tonga i te nātiraʻa iāna i te Atua, e ʻua pāpaʻi roa i roto i tāna ture papa. ʻUa mātau roa te huiraʻatira i teie huru faʻatereraʻa, te tāpati nō te faʻafaʻaearaʻa e te pure e ʻaita atu. Terā mai, i muri aʻe i te haʻamoriraʻa, ʻua fārerei atoʻa te peretiteni Brotherson i te ʻaivanaʻa o te moana Sylvia Earle, ʻoia e tītau nei te hōʻēraʻa o te mau hau atoʻa Oteania Pātitifā, i au hoʻi i te pārururaʻa o te Aru Teimareva. Terā mai te mau tātararaʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai tā tātou nei pupu o tei tonohia atu i Tongatapu. How are you? Good, good. E vahine ʻitehia ʻo Sylvia Earle, 88 matahiti, ʻaivanaʻa o te moana i te ʻōpua nei e tere i te tiʻaroa, i te matahiti 2025. Mai roto atoʻa ra iāna, e roaʻa mai te tahi mau faʻaauraʻa te reo ia o te peretiteni Brotherson. Tē vai ra hōʻē ʻōpuaraʻa faʻahiahia roa i niʻa i te motu nō Tetiaroa, nō te faʻatupuraʻa te tahi mau mauhaʻa tuatāpaparaʻa te parau nō te hōhonuraʻa o te moana. Tē vai ra, tē vai atoʻa ra i roto iāna te tahi mau tāʻamuraʻa e te mau piha haʻapiʻiraʻa nō Maritea nei, te tahi atu mau fenua, nehenehe paha tātou e ʻāfaʻi atu tā tātou mau piahi i reira. Te taʻatoʻaraʻa o tōna oraraʻa, ʻua pūpū teie ʻaivānaʻa nō te pārururaʻa i te faufaʻa moana. Te tumu ia ʻoia i tītauhia ai nō te rururaʻa. Nōna, ʻia hōʻē ʻo Oteania ʻo Pātitifā. Rahi te mau fenua tei tuʻurima i te mau faʻaauraʻa nō te pāruru i te moana. Teie rā, tae mai i teie mahana, e vaʻu anaʻe rātou tei faʻatupu roa. ʻAita tō teie faʻaauraʻa e mana, mai te mea eʻita 60 aʻe fenua nō te faʻaʻohipa iāna. E ʻia hōʻē hoʻi te reo Oteania ʻo Pātitifā, i Nice i roto i te rururaʻa a te Hau ʻĀmui, matahiti 2025, te tautoʻoraʻa atoʻa ia a teie mau hau. Terā mai tuatiraʻa atoʻa i teie nei tumu parau i Tongatapu, 144 kirometera ia Nukuʻalofa ʻua ʻāueue te fenua i teie mahana nei, faitohia ʻo Toma Hiva i niʻa i te faito Richter, faʻaātea atoʻahia te mau tiʻahau i roto iho i te tuhaʻa o te vāhi rururaʻa, e nō te peretiteni Moetai Brotherson, ʻia oti atu teie rururaʻa i te roaraʻa o teie hepetoma nei, e hoʻi mai ʻoia i te fenua nei, eʻita rā ʻoia e tere faʻahou atu i te fenua ʻAuteraria, i au i te mau faʻanahoraʻa mātāmua. Haere mai rā tātou i te pae o te vaʻa, hoʻi mai tātou i Tahiti nei, nā pō nei, tō tātou mau ʻaito nō te ao i te pae o te vaʻa te taeraʻa mai, piti hepetoma i te taʻa-ʻē-raʻa i te ʻutuāfare, mau ʻutuāfare tei fāriʻi, tei faʻaʻāhei rātou i te tahua tauraʻa manureva nō Tahiti, faʻahaʻapāpūraʻa huru atu, Aromatere i te hau, Olivier Huc. ʻAhuhia i te purapura e te ʻanapa o tō rātou mau fetiʻa i niʻa i te ʻarapoʻa. Tu demandes tes médailles ? E te teʻoteʻoraʻa rahi tō te mau ʻaito nō te ao nei, te ʻāfaʻiraʻa i te roʻo Pōrīnetia taʻatoʻa, i te hōʻē faito hau atu i te faʻahiahia. E mea reʻareʻa roa te ʻāʻau, te amoraʻa te roʻo o te reva o Pōrīnetia, te vāhi teitei roa, te tiʻaraʻa mātāmua roa tō tātou. E nō teie tiʻaraʻa ʻaito nō te ao, fāriʻi pōpōhia tō tātou mau māʻona. ʻUa tāpae te fā i ʻōpuahia ana, e mau te tiʻaraʻa mātāmua roa, 74 rahiraʻa mau fetiʻa nā Tahiti, ʻia ʻamuhia te taʻatoʻa. E tā, manaʻo ʻoaʻoa roa te tataʻuraʻa, ʻua pōtiʻa mai ia mātou 40 fetiʻa ʻauro, e tā mea ʻoaʻoa roa nō te rahiraʻa o te mau rā feiā hoe. E tā, haʻamāuruuru maitaʻi mātou ia mau taʻata i turu mai ia mātou, fédération, e ʻoutou atoʻa, TNTV, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou. Nā te fenua Singapore, i roto roa i tōna ʻoire, e fāriʻi te tataʻuraʻa hoeraʻa vitiviti haruraʻa ʻaito nō te ao nei, i te matahiti 2026. Terā te fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini i teie nei pō, Peretiteni, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i teie hehei, ʻua peahia ʻoutou i te taeraʻa mai, tō ʻoutou faʻaruʻeraʻa i te fenua Vehi, tē tupu ra te vereu i taua fenua ra. ʻOia, ʻia, māuruuru paʻi i te fāriʻiraʻa mai i teie pō, ʻia ora na tō Pōrīnetia e faʻaroʻo mai ia tāua. ʻOia ia, nō te mea haere ra atu mātou, nā roto hoʻi terā manaʻo e hoʻi mai, ʻaita rā terā manaʻo vero i ō mai roto, ʻia faʻaroʻo ra mātou terā mahana maha i te pō, te hehei paʻi mātou faʻaroʻo ra mai te mau parau ʻāpī, haʻamata atoʻa ra mātou te hiʻo e hoʻi mai vave i niʻa iho teie motu ia Oʻahu, ʻaita na, faʻaoti iho paʻi terā hoeraʻa mahana pae, e mahana ʻaita ʻo tupu mai te iho e hoʻi roa mai, nō te mea pepe ia, hora 7 te ʻāfa, faʻarahi mai nei mātou, hōʻē manureva, ʻua faʻaʻorehia tāna tere, nō te mea tē mataʻihia ra. Faʻaʻevaʻeva hau e, mea hiti roa mai nei, hoʻi mai hoʻi mātou, ʻaita e fifi. Pupu taʻatoʻa tei hoʻi mai nā roto i te hau. Pupu taʻatoʻa tei hoʻi mai nā te fenua Hilo, haere mai i mea Oʻahu. ʻUa tau nā ʻoe i roto i terā hepetoma tā tātou i haere mai nei, i te mea ʻua hiʻohia atu te haʻapurororaʻa, ʻua tau nā ʻoe i terā faito 40 rahiraʻa fetiʻa ʻauro, ʻua tāpae hoʻi i niʻa iho terā faito 40. ʻAita, ʻoia hoʻi, terā hoʻi mahana hopeʻa, mahana pae poʻipoʻi, ui mai ʻō na Olivier. Nā te reira tāpae mai mātou te mahana 32. E aʻu hiʻo nei iho te mau feiā tā tātou toe mai nō te haere i te hoeraʻa hopeʻa. Mau feiā hoʻi e mea haere hoʻi i te tere, nā te reira, nehenehe roa ia tātou tae roa hoʻi 40. E, teie nei Peretiteni, ʻua ʻitehia te roaraʻa o terā hoeraʻa, i terā hoʻi taime i hoe na ʻo Tahiti, e oti anaʻe mai te hoeraʻa, tē ʻitehia atu ra tō te fenua Māori, tō Niu Terani, ʻaore rā tō Maritema, e haere e tuʻu i te tahi manaʻo tano ʻore, tūʻati ʻore. Nā ʻō noa te roaraʻa o terā hepetoma, ʻaita i haʻaparuparu ia ʻoutou i te pae o te feruriraʻa? ʻAita ia, ʻua ʻite hoʻi mātou, nehenehe iho te tahua ʻaroraʻa, ʻaita hoʻi Tahiti e nehenehe tāfifi ra. Mea nehenehe iho rā mau parau ʻāre, ʻaore rā terā mau manaʻo tā ʻoe e parau mai. Te faʻarevaraʻa, e te reva, terā reva ʻereʻere i haere i ʻō rātou tā ʻāre mai ia mātou. Teie nei, pauroa terā mau hoeraʻa e faʻareva te ʻōta tō roto terā reva ʻereʻere, haere hoʻi mātou pātoʻi, e hiʻo mai, ā, manuia, haere faʻahou mātou roto te hoeraʻa. Nō te mea e piti paʻi pupu, tē vai ra hoʻi terā pupu nehenehe iho te tahua tūʻaroraʻa, ā, nehenehe iho te miti, teie nei taʻata hōroʻa te faʻaineineraʻa nō te faʻarevaraʻa, e Niu Terani tō paʻi terā pupu i ʻō. Teie nei, terā taʻata huti reva, ʻaita tāna fifi, nō te mea ʻōna, e faʻaroʻo noa ʻōna tā Niu Terani e faʻaara ra, mai te mea reva ʻuteʻute, reva ʻereʻere, tō mua mai, e haʻapaʻo hoʻi ʻōna tāna tāra faʻauehia mai. Mai tā mātou ra hinaʻaro, hiʻo paʻi, e aha paʻi tā terā Niu Terani e tuʻu nei, ʻua tano ānei, ʻua ara, nō terā mātou, ʻua oti rā hoʻi, pātoʻi mātou, ʻāre mātou hiʻo terā parau paʻi a te tōmite haʻavā, nā rātou e parau mai, ʻaita, ʻua manuia mātou, ʻua hape, ok, haere mātou tō te hoeraʻa. Nā ʻō noa e hope roa atu. Nā ʻō noa e hope roa atu. Tē vai ra hoʻi te mau tāpaeraʻa, ʻaore rā faʻarevaraʻa, e ʻite hoʻi mātou, ʻua hape mātou, e tē vai mātou tuatāpapa, vaiiho hoʻi mātou, ʻua hape, nō te mea, e ʻōfaʻi terā hānere tārā marite. Tārā marite, e oti na, mai te mea ʻua rē rātou, tāpae rātou nō, mai te mea ʻoe te rē, faʻahoʻi mai tā ʻoe tuhaʻa. Mea ʻua ʻite rā mātou, ʻaita e faufaʻa haere, e pau, vaiiho noa hoʻi ia. Hoʻi mai tāua i niʻa iho i te rahiraʻa o te mau fetiʻa, 74 rahiraʻa mau fetiʻa, mea rave ai tātou te pūai i te pae o te feiā ʻāpī, te tuhaʻa taureʻa tāne vahine. ʻAita vau parau e paruparu rā tātou terā faito matahiti 60, 70. ʻAita e rahi te taʻata i ʻō nāhea. E ʻimi te rāveʻa nō terā mau hoeraʻa faʻaineine, te feiā hinaʻaro ra. Nā ʻō tāua e parau e mātuatua e tae ana terā faito matahiti. ʻOia ia, tei ʻō paʻi tātou te paruparu riʻi, nō te mea mea hiʻo tāua terā hoeraʻa tā tō Vehima, tei nehenehe iho nō terā faito tauʻati, e toru tauʻati tā rātou. E toru ia rē. E toru ia rē, rātou nā paʻi terā tauʻati, ʻaita e tauʻati ʻē atu, rātou noa, ʻo Vehi nā, haru noa mai rātou, haere mai tātou 75, piti tauʻati tā rātou, ʻo hei faʻahou rātou, nō te mea ʻaita te mau feiā pūpū nā rāpae i nehenehe paʻi nehenehe iho terā faito. Mea tae rā mai ra vau ʻanapō ra i te tahua manureva. Fārerei faʻahou mai nei mau parau metua, metua paʻari paʻi, mea fārerei tā rātou parau motu, nā ʻō mai nei au, mai te mea ʻua tāpae mana terā faito, e hoʻi mai ia mātou, nā, tā mātou ia e tiʻa ra, ʻia haere paʻi tātou terā faito feiā paʻari, nō te mea, tā mau parau fenua e rē noa ra, nō te mea ʻaita tātou i tō roto. ʻOhi noa hoʻi ia rātou. ʻUa oti te hoeraʻa nō teie matahiti, te hoeraʻa vitiviti o te ao nei, e aha te poroʻi hopeʻa tā ʻoutou i tāpeʻa mai i roto, te roaraʻa o teie nā hepetoma, tā ʻoutou i ora, ʻoutou tei reva atu e ʻua hoʻi mai te ʻāiʻa nei. ʻAita terā hoʻi, māuruuru hoʻi pauroa terā mau parau pūpū i ʻāpeʻe mai, nō te mea ʻua reva rātou nā niʻa iho tā rātou faufaʻa haʻamāuʻaraʻa. Teie nei, ʻaita, haʻamāuruuru pauroa terā mau parau, nō te mea ʻua haere mai hoʻi mātou e nō ʻāpeʻe atoʻa te pupu tītiʻa e te mau parau pūpū, ʻia hōʻē hoʻi paʻi mātou, terā ia tāpae mai terā nūmera 74, e mea ʻoaʻoa, ʻua parau nā ʻō, manaʻo pauroa mau parau pūpū, ʻua roaʻa mai hoʻi tā rātou mau parau fetiʻa, te mea ʻauro, te mea moni, pauroa hoʻi, ʻua hoʻi mai hoʻi ia hōʻē fetiʻa. Māuruuru maitaʻi Peretiteni i te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pō, mai tātou e poroʻi faʻaitoito i te tāpura ʻohipa e toe ra, te roaraʻa o te matahiti, māuruuru te fārereiraʻa. Māuruuru. Terā, haere atoʻa tātou i roto i te tahi tumu parau ʻāpī atoʻa nā tātou i teie pō nei, tāpati mātāmua teie nō te mātete ʻāpī o te ʻoire nō Pīraʻe i niʻa i te fenua, ʻohipahia ra i tō te nuʻu, ʻua hoʻi ra i roto i te ʻoire, i reira te feiā hoʻo māʻa, mai te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma nei, e i teie pae poʻipoʻi nei te hoani te tiʻiraʻa atu i tā rātou puaʻa rōti, te iʻa ota, te fifiri, Esther Paru-Cordette i fārerei roa atu ia rātou. ʻUa taui te vāhi hoʻo, e ʻeiaha rā te mau peu. Te puaʻa rōti a Martine, te iʻa ota tā Haʻari a Rina, te māʻa Tahiti, ʻōhie noa teie fare tāmarū i te ʻitehia e te feiā mātau nō Pīraʻe, nō te tiʻi mai i tā rātou māʻa tāpati. Teie rā, ʻua tūtāperepere noa te manaʻo, i mua i te mātete a te ʻoire, ʻōpanipani ʻore. C'est aéré, mais quand il y a du vent, il y a Mea pūvaivai roa, ʻia farara mai te mataʻi, e maraʻa te huʻahuʻa repo. ʻUa haere mai au e hiʻo i te tāparo i teie hepetoma nei, pūai te mataʻi, ʻua tāʻiri atoʻa mai te huʻahuʻa repo. Te pē rahi roto te maʻi nei. Te mea hoʻi e Papeʻete. Mea au roa, mea au roa. Nānaho maitaʻi. E vai maoro ʻoutou i ʻō nei? E vai maoro, ʻāpaʻo atu roa terā fare ʻāpī. Hōʻē hepetoma i teie nei, matararaʻa teie mātete ʻāpī. ʻUa faʻatupahia te tārifa o te vāhi hoʻoraʻa i te faito, 200 farāne te mētera tuia, ʻia faʻaauhia i te moni o te mātete tahito. Teie rā, ʻaita e rahi te hoani. Mea fifi nō te huiraʻatira, nō te mea ʻaita rātou i ʻite tei hea mau tō mātou vairaʻa. Devait y avoir des banderoles. ʻUa faʻaauhia te mau paru vai nō te tomo mai i teie mātete, ʻaita e paru vai. Mea nahonaho, e mea rarahi roa te vāhi tāpeʻaraʻa pereoʻo i niʻa i teie fenua fatuhia ana i te tōmānā nō te mau nuʻu faʻehau i Pīraʻe, e mea tāmoni ʻore atoʻa. Mau rāveʻa o tā te feiā hoʻo e faʻaʻohipa nō te ume mai i te mau hoani, te reira nō te hōʻē tau maoro, i te mea e hoʻo rātou i tā rātou mau māʻa raro aʻe i teie fare tāmarū, ʻati aʻe noa atu ai te paturaʻa o te mātete ʻāpī nō Pīraʻe, i te mau matahiti 2026, 2027. Terā mai te oraraʻa o te mau ʻoire i te Heiva Tūʻaru Nui Pari, tē tuhaʻa hoʻi ra te mau hū mau tāpaʻohia mai te 28 nō ʻātete, e tae atu i te 8 nō tetepa i te fenua Peretāne, i reira te tūtuʻiraʻahia te rāmāhi, tīaʻihia atu ai ʻoia i Pari i teie mahana toru nei, e mai ia te mau tātararaʻa. Round of applause, please, guys. 2012 te tupuraʻa te Heiva Tūʻaru Nui Rōnetona, i Stoke Mandeville nā ʻaito huma Peretāne Helen Ransford ʻo Grégoire Erwan, tūtuʻiraʻa i te rāmāhi. Maʻiri te hora 12 nei nā teie purōmu paohia i raro i te fenua, La Manche teie rama. 24 māʻona Peretāne, ʻāpitihia mai nā māʻona Farāni e 24, faʻahopehia atu ai e Emmanuel Asman, fetiʻa veo nō te tiʻa ʻoʻe. 50 tiʻahapa rahiraʻa ʻoire, 12 rāmāhi faʻaʻohipahia, hau i te 1000 taʻata amo e tae atu ai i Pari. 18 vāhi tataʻuraʻa, 4400 māʻona, 549 tūʻaro, 2 mirioni e te ʻāfa rahiraʻa tīteti hoʻohia, te ʻāfaraʻa ua mahaere. ʻĀreʻa te ʻiritiraʻa o teie Heiva Tūʻaru Nui, mai teie o tei tupu atoʻa nei te ʻāvaʻe Tiuraira, ʻua tuʻu te tōmite taʻurua peretitenihia e Tony Estanguet i te mau rāveʻa, ʻia ʻoaʻoa te taʻatoʻaraʻa. ʻĀreʻa nō te Heiva Nui i te matahiti 2018 e tupu ia i Los Angeles, i reira e tupu ai teie nei faʻanahoraʻa ʻāreʻa i te pae o te hōrue, e haʻamata atoʻa ia te mau māʻona i te ō i te faʻaineine, i roto i te mau tītiʻaraʻa hiʻo atu ai, e tē ʻō vai ra i roto ia rātou te tiʻatū nō te pupu a Farāni, e nō teie nei tumu parau, fānaʻo mai tātou i te mau haʻapāpūraʻa huru atu hei manumanu tahi te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Désiré Teivaʻo. ʻA toru hepetoma i teie nei te otiraʻa mai te mau tataʻuraʻa hōrue nō te haupoʻo, ʻāreʻa i te haruʻu ʻaita te mau ʻaito māʻohi haʻamarirau. Taiʻo nō tātou e maha matahiti, ʻua haʻamata faʻahou te Heiva Tūʻaru Nui. Tataʻuraʻa tei tārenahia nō teie matahiti 2028, i te fenua Marite, i roto i te ʻoire nō Los Angeles. Nō Mihimana Braye, tītauhia e faʻaineine maitaʻi. C'est sûr que ça donne envie, hein, de performer. Pāpū roa ia te manaʻo e tūraʻi te faito i niʻa. I te matahiti 2028, 31 ʻaore rā 32 matahiti tōʻu. Terā rā, e haere marū noa vau, i te mea, e fā teie o tāʻu e tītau. Essayer de le prendre étape par étape. E tupu teie tataʻuraʻa i Huntington Beach, i te ʻoire nō California. Tiʻaturiraʻa rahi tō te mau ʻaito hōrue, mai iā Michel Bourez, i niʻa i te pūai o te mau māʻona māʻohi. Te fā ia au i roto i te tītiʻaraʻa faʻaineineraʻa hōrue nō Farāni. Te ahu poʻo e, E ʻere hōʻē ʻahuru ʻia faʻaau anaʻehia te mau ʻare nō te hau poʻo i te mau ʻare nō Huntington Beach. ʻAita, tītauhia e faʻaineine iā ʻoe. Assez polyvalent. Donc, bien sûr. Pāpū roa ia, e nehenehe tā Kauli vahine e ʻo Mihimana e ō i roto i te tataʻuraʻa, mea pūai roa ʻo Kauli i te hau poʻo. ʻEiaha e moʻehia toru taime tōna haruraʻa mai te perapaio i Europa, ʻo vahine atoʻa, e mau ʻaito anaʻe teie, nā reira atoʻa i teie tamaiti iā Mihimana. Vahine a été champion du monde junior. I teie mahana te mau iʻoa o tei matara mai ʻo Kauli Vaast rāua ʻo Mihimana Braye nō te mau tamaroa, e ʻo Vahine Fierro nō te mau tamāhine. Mā te ʻore e haʻamoʻe i te tahi atu ā mau ʻaito, e riro i te tāpapa atoʻa i teie nei tataʻuraʻa nō Los Angeles, matahiti 2028. Terā mai hoʻi tātou ʻua taʻa ʻē atu ai teie tōʻatataʻuraʻa tauʻati Ferry Swim Run i Moʻorea ʻua tupu ia i teie mahana nei. Faʻatupuhia nō te maharaʻa o te taime, te ʻau e te tuhaʻa atoʻa ra o te hororaʻa, 340 rahiraʻa feiā tataʻu, ʻaito, tei matara mai nō te iho e tuhaʻa rahi, e nā Taratoni, ʻāreʻa te tuhaʻa 13 kirometera te Haunui Philip, ko Highsmith tō tei matara mai, terā mai ā te mau tātararaʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai i te pae poʻipoʻi nei, e Désiré Teivaʻo. ʻAita hoʻi te faʻarevaraʻa o te tataʻuraʻa i hōroʻahia, teie ia ʻati tei fifi tano atu ai i niʻa i te tauʻati Ferry. Noa atu rā, ʻua tupu hoʻi te tataʻuraʻa piti taʻata i te pupu hōʻē, piti tataʻuraʻa te tuhaʻa nō te ʻau e te hororaʻa, tuhaʻa 12 kirometera i te tuhaʻa 35 kirometera. 340 rahiraʻa feiā tataʻu, te mataʻi, te miti, tuhaʻa rahi rā o te tataʻuraʻa. ʻUa hoʻi nā Taratoni Julien Delrieux e ʻo Alexandre Bressy. On a eu la chance de remporter le voyage ici et l'inscription. Donc, ʻUa tano māua i te tere mai i te fenua o Tahiti nei nō teie tataʻuraʻa. ʻUa faʻaineine maitaʻi māua iā māua i Taratoni. ʻAita māua i mātau i te ʻau i roto i te miti pūai, te mataʻi, e te mitimiti atoʻa. ʻUa faʻaitoito rā māua, ʻaita te tere i māuʻa, e tē ʻoaʻoa nei te haruraʻa i teie tiʻaraʻa mātāmua. Te maharaʻa teie o te tataʻuraʻa Swim Run Moʻorea, noa atu e tataʻuraʻa teie, ʻua riro atoʻa ra i te haʻafaufaʻa i te heʻe uri o te mau peho, te nehenehe atoʻa ra o te mau pae tahatai o teie fenua. Terā mai, e nā teie atoʻa tumu parau i faʻahope roa i tā tātou veʻa Tahiti, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa roto maʻa te miti, tā tātou mau parau i ʻāpī nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai Davidson Bennett, ananahi pō, hepetoma ʻāpī, veʻa Tahiti, ʻarautihia mai Juliano, poroʻi maitaʻi ia tātou parahi ana ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.